Күн сирин кэрэтэ, кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ, сүргэни көтөхтүн үтүө сарданнан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Балаҕан ыйын онус күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Бука барыгытыгар бу сарсыарда үөрэн-көтөн, махтанан туран үүммүт үтүө сарсыардабытын, күһүҥҥү үтүөкэннээх сарсыардабытын көрсүөҕүҥ. Оттон саха телевидениетыгар саҥа күн биэрии бүгүн үлэтин саҕалыыр. Эһигини кытары бииргэ тэҥҥэ уһуктабыт. Биһиэхэ бүгүн үгүс элбэх саҥа сонуннаах дьагылдьыттарбытын биир-биир саас-сааһынан көрдөрөн кэпсэтэн иһиэхпит уонна биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ эмиэ сырдатан иһиэхпит. Оттон билигин сарсыарда тымныы, дьыбардаах күһүҥҥү сарсыарда күн-дьыл туруга хайдаҕый билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 14. Илин эҥэр улуустарыгар 3 градус сылаас, күнүһүн 13, соҕуруу улуустарга 0, күнүһүн 13 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6, күнүһүн 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 5, күнүһүн 13 градус сылаас, арҕаа улуустарга 6, күнүһүн 15, Халыма-Индигиир улуустарыгар 3, күнүһүн 6. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан 2, күнүһүн 11, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6, күнүһүн 10. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 0 градус, Салгын баттаана 414 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, сөкүүндэҕэ 4 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалырыаҕа, бүгүн күнүс Дьокуускайга 14 градуска тиийэ сылыйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Онон дьэ күһүҥҥү үтүө мааны сырданан, бу күн эһиги ылсыбыт санааҕыт ыпсан, туппуккут эрэ тупсан, сатанан иһэригэр баҕарабыт. Оннуттан WhatsApp илдьиттэргитин 894 279 22 62 нүөмэргэ хаартыскалааҥҥыт, үтүө сонуннаргытын биһигини кытта тэҥҥэ үллэстэргитигэр билигин сарсыардааҥҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Эфиргэ сардаҥ оһоннору көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарынан. Дьиэ-уот коммуналнай хаһаайыстыба сулууспата сайын устата кыстыкка бэлэмниин үлэтин тохтоло суох ыытта. Ол курдук үс ый иһигэр хочуоллары, насостары уларыттылар, үс үстэн километртэн тахса турбаны суйдулар. Билигин Дьокуускай куоракка Новокарьерный уулуссаҕа итии ситимин өрөмүөнэ силигин ситэн эрэр, манна тимир турбалары полипропиленовайга улартылар. Бу турба хаачыстыбалааҕынан биллэр. Уонтан кырата суох сулууспалыаҕа диэн этэллэр. Сотору кэминэн эргэ эргэлэргэ улартыахтара уонна кыһыҥҥа бэлэмнээн бүрүһүннүөхтэрэ. ГВС улартыбыт, горячее водоснабжение бу дьиэлэргэ бүтэрбиппит, бу изоляцията хаалла. Түттэ. Манна турбата эргэрбиэтэ, билигин пластика көһөрдүбүт. По филиалу уларыттыбыт теплоноситель, отопление 2 километр. Өссө ГВС иккиттэн тахха километр, уонна холодная эмиэ иккиттэн тахха. Билигин бүтэрэн эрэбит, отопление барытын бүтэрдибит. Котельныйдарбытын барытын пробный розжиг оҥордубут. Билигин бэлэмнэр үлэҕэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Чүүйэ тэрилтэ күһүҥҥү хомуур үлэтин саҕалаата. Чүүйэ муниципальнай унитарнай тэрилтэ быйыл 500 га бааһына сиригэр сүүһү эбии аһылыгар анаан ыһыылаах, ол иһигэр 26 гаалаах сиргэ судан от суурдун бастакытын ыһаннар, өлгөм үүнүүнү ылбыттар. Хаһаайыстыба былаан быһыытынан 600 туонаны хомуйуохтаах бу көрүҥ күөх маассата элбэҕинэн, үгүс иҥэмтиэлээх эттиктэринэн байытыллан, ынах сүөһүгэ үчүгэй эбии аһылык буоларынан биллэр. Сиилэскэ урукку өттүгэр туус кутар буоллахтарына, билигин куратор Николай Борисов сүбэтинэн иҥэмтиэлээх бактериялары үөскэтэр Промилк диэн анал препарат тутталлар. Бу курааны тулуйумтуу, көрүүнү-истиини эрэйбэт боростуой суорду улууспут хаһаайыстыбаларыгар сүбэлээн, элбэҕи ыстарар планнаахтар. Билигин комбайнтан Солар государственный гибриды быһан бүтэрдэрэттэн бу манна эбиискэ кэлэн алсыы быһыылаах. Быйыл улууспут үрдүнэн уопсайа 1600 тонна сиилэс ылыллыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ 312 тонната ууруллан турар. Ол курдук СХПК Тумул 312 тонна укпута уонна ИП Холмогоров Андрей Лукич 100 тонна эмиэ силис уган турар. Онтон бүгүн буоллаҕына Мукчуилар хаһаайыстыбата хаҕалаата. Онтон быйыл биһи бэйэбит сыаналаан көрөрбүтүн үүнүүбүт үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Былааннар 16 тонна силис былаан туолуоҕа диэбит. Дьокуускай куорат архыыба 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир аҕыйах сыл иһигэр архыып үлэһиттэрэ киин куорат эрэ буолбакка, бүтүн республика историятын кэпсиир харайа сыаналаах докумуоннары түмтэ. Билигин архыыпка киин куорат 87 тэрилтэтэ докумуоннары туттарар. Онон бу тэрилтэ интеллектуальнай бас билиини сыаннаһа харайар тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Маны тэҥэ балаҕан ыйын 19 күнүгэр Алдан архыыба тэриллибитэ 90 сылын туолуо архыып үлэһиттэрэ Десять лет городу Алдану киинэ сценарийын булбуттар. Манна бу күнү хайдах бэлиэтээбиттэрэ, бэлэмнэммиттэрэ суруллубут. Дьокуускай куоракка баар тэрилтэлэр докуменнарын түмэн, анализтаан, ону барытын сүмэһинин, сүбэтин, саамай сыаналааҕын уонна архивка харыллыан сөбүн барытын тэрийэр отдел буолар. Саха сирин синоптиктара сабаҕалыылларынан температура биллэрдик намтыаҕа, Арктикаттан кэлэр салгын сөҥүүнү аҕалыа. Республикаҕа бүтэһик сылаас күннэр тураллар диэн этэллэр. Республика киин улуустарыгар чэппиэргэ диэри сылаас күн-дьыл туруо, бээтинсэҕэ ардах түһүө. Онто хотугулуу арҕаа бу күннэргэ тымныйара күүтүллэр. Анабар, Булун, Өлөөн, Мирнэй, Эдьигээн, Ленскэй оройуоннарыгар сорох сиринэн арды, хотугулуу-илин, хоту, сорох иринэн инчэҕэй хаар түһэрэ күүтүллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Кэрэни кэрэхсии үтүөнү үксэтэ сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ыалдьыттарбытын көрсөн иһэбит. Ол курдук дьиэ-уот хомунааннай өҥөтүгэр элбэх оҕолоох ыалга чэпчэтии көрүллэр. Бу туһунан бу тиэмэ тула билигин бастакы ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Мин докумуоннарым киин исписэлииһэ Кэрэчээнэ Павлова ыалдьыттыыр Кэрэчээнэ түһэ сырдана. Этиллибитин курдук, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн 30 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии ылыахтарын сөп. Бу ханнык түгэҥҥэ хайдах балаһыанньаҕа буолуоҕай? 2 хүрбэтүөт сыл биһиги дойдубутугар биллэрин курдук дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Российскай Федерация Президенэ тохсунньу үрбэ үс күнүгэр 2 хүрбэтүөт сыллаахха элбэх оҕолоох ыалларга социальнай өйөбүл дьаһалларын туһунан 63 нүөмэрдээх ыйаахха илии баттаабыта. Ыйаах биир пуунунан элбэх оҕолоох ыалларга социальнай өйөбүл миэрэлэрин, ол иһигэр дьиэ-уот уонна коммунальнай өҥөлөргө төлөөһүҥҥэ чэпчэтии олохтуурга этии киллэрбитэ. Республикабыт правительствота от ыйын 25 күнүгэр 321 нүөмэрдээх уурааҕынан Саха Республикатын элбэх оҕолоох ыалларыгар бу социальнай өйөбүл коммунальнай төлөөһүҥҥэ чэпчэтии бэрээдэгэ бигэргэммитэ. Бу дьаһалы Саха Республикатын социальнай агентствота субсидия агентствота биэрэр. Ханнык өҥөҕө чэпчэтии бэриллэрий? Биллэрин курдук, хас биирдии услугаҕа бэйэтэ условиялардаах буолар. Сүрүн условиянан оҕо төрөппүтү кытары биир сиргэ, биир аадырыска пропискалаах буолуохтаахтар диэн. Холобура, өскөтүн дьиэ кэргэн икки дьиэлээх буоллаҕына, ол пропискалаах аадырыһыгар бу коммунальнай өҥөҕө биэриэн сөп. Биэриэхтэрин сөп диэн. Сөп. Оттон кинилэр сайаапканы ханна хайдах ыыталларый? Чопчу ханнык докумуоннар наадаларый? Сайабылыанньаны холобура иккини манан биэриэххэ сөп. Киһи бэйэтэ бу мин докумуоннарым кииҥҥэ кэлэн сайабылыанньа суруйар, специалистар нөҥүө биэрэр. Ол эбэтэр арыый судургу ньыма электроннай e-якутия.ру сайтынан биэриэн сөп. Дьиэттэн тахсыбакка арыый судургутук биэрэр. Аха, сөп. Оны дьэ анаммыт төлөбүргэ бу перечисление диэн диэн нуччалар хайдах түһэрий? Холобура, сайабылыанньаны суруйарыгар бэйэтин тугун биир счетун карта мир буолуохтаах. Ол онно перечисление ааһыахтаах. Оттон 30 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии диэни сүнньэ чопчулаан этиэххэ дии. 12 ыйдааҕы төлөбүр киирсэр холобура биир ыйга төлөөбүтүн туоһулуур докумуонунан киниэхэ квитанция буолар. Ол төлөөбүт биир ыйдааҕы төлөбүрүттэн 30 бырыһыанын төҥүннэриэхтээх. Ото бу өҥөнү усэнэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр төһө туһаналларый? Оннуттан төһө кэлэ туралларый диэххэ. Билигин бу нуччалыы эттэххэ олох актуальный тема. Элбэх оҕолоох статуһа бигэргэммит дьиэ кэргэн удостоверение нуччалыы эттэххэ корочкалаах буоллаҕына кэлэн биэриэн сөп. Сөп. Уонна өссө төгүл ыҥырыы курдук этиэххэ дии. Ханна кэлэннэр, өссө ханна Бэйэлэрэ тиийэннэр бу биһиги мин докумуоннарым киҥҥэ сайабылыанньа суруйаллар. Ол эбэтэр Е Якутия сайдынан бэйэлэрэ биэриэхтэрин сөп электрон. Сөп, кэрэчээн махтанабыт. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Уонна то маннык туһалаах иһитиннэриилэри тута биһиги биэриибитигэр кэлэн сырдата олороргутугар эһиэхэ махтал буоллун. Киһилээх күнү баҕарабыт. Сөп дьонон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр бу өҥөнү төһө кыалларынан түргэнник тэтимнээхтик туттуҥ, туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Онтон хас биирдии дьон дьиэлээх буолар дии. Ол дьиэлэригэр дьэ билигин тупсарарга бу өрөбүл күҥҥэ биһиги дьоллоох Дьокуускай куораппыт төрүттэммит күнүн көрсөөрү сылдьабыт. Манан сиэттэрэн дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар Арко мебельнай хампаанньа перегородкаларга бэйэтэ аахсыйа биллэрэр. Бу курдук перегородканы бастакы төлөбүрэ суох бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% подвесной ааннарга скидкалаах сакаастыаххытын сөп. Аҕыйах күн иһигэр аахсыйа бу ый 17 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына, Арка мебель хампаанньаттан аахсыйанан перегородка хакаастаан ылыаххытын сөп. Арка мебель үлэлээбитэ 18 сыла кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арка мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэринэн бу көстөр экраҥҥа көрөр төлөпүөннэргитинэн эһиги Арка мебель компанияларын кытары сиһилии билсиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит билигин салҕыы дьэ Ньурбаҕа тиийэбит. Ол курдук Ньурба оройуонун Сэбиэтин дьокутааттарын 2024 сыл балаҕан ыйын тохсус күннээх быһаарыытынан ураты айылҕалаах оройуон биир ураты дьон-сэргэ болҕомтотун тардар хас даҕаны нэһилиэги тайаан ааһар көмүс хатырыктааҕынан аатырбыт Марха өрүспүт бэлиэ күнүн балаҕан ыйын тохсус күнүнэн биллэрбиттэр. Онон дьэ бу туһунан билигин кэлэр материалга көрүөҕүм. Ньурба оройуонун Сэбиэтин дьокутааттарын 2024 сыл балаҕан ый тоҕус күнүнээҕи быһаарыытынан ураты айылҕалаах оройуон биир ураты дьон-сэргэ болҕомтотун тардар, хас да нэһилиэги тайаан ааһар, көмүс хатырыктааҕынан аатырбыт Марха өрүспүт бэлиэ күнүн балаҕан ыйын тоҕус күнүнэн биллэрбитэ. Бу күһүҥҥү чаҕыл күннээх күн Маалыкайга Марха өрүс биэрэгэр дьон-сэргэ күргүөмүнэн мустан, чэбдик салгынынан тыынан олорор эбэбит ыраас буоларыгар анаан ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Бу күн оскуола оҕолоругар Марха өрүһү харыстыырга анаан плакат күрэҕэ ыытылынна. Маны таһынан Кэрэй оскуолатын художественнай кылаас иитиллээччилэрэ биэрэккэ туран утары өрүс көстүүтүн уруһуйдаатылар. Сардаҥа уһуйаан Чуораанчык бэлэмнэнии бөлөҕүн иитиллээччилэрэ Марха өрүс туһунан саҥа суруллубут хоһоону аахтылар. Ааптар Марина Платонова. Аартык олохтоох ааптардар түмсүүлэрэ хоһоон ааҕан мустубут дьону долгуттулар. Тэрээһин сүрүн чааһа Ыраас кытыл аахсыйа Ньурба оройуонун экология кэмитиэтэ биһиги Марха эбэбитин ыраастыырга анаан ыыппыт куулларын уонна перчаткаларын түҥэтиититтэн саҕаланна. Тэрилтэлэр үлэһиттэрэ, түөлбэ олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ күргүөмүнэн түһүнэн биэрэк чэлгийэ ырааһыра түстэ. Олохтоох дьаһалта улахан КАМАЗ массыына туруоран, куулга хомуллубут бөх утары тиэллэн истэ. Дьэ ити курдук Марха өрүс күнүгэр ананан, бу ураты суолталаах күн бэрт сэргэхтик ааста. Дьэ ити курдук, онтон билигин дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа бу күннэргэ элбэх оҕолоох ыаллар форумнара буолла. Манна Арассыыйаҕа, Арассыыйа араас регионнарыттан уопсайа тыһыынчаттан тахса киһи көхтөөхтүк кытынна. Онтон Саха сириттэн Дьокуускайдааҕы «Счастливый мир» диэн элбэх оҕолоох ийэлэр түмсүүтэ манна баран кытыннылар. Билигин сиһилии корреспондеммыт бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр форумнара дойду араас муннугуттан көхтөөх төрөппүттэри түмтэ. Бу ыаллар үстэн элбэх оҕону иитэллэрин таһынан уопсастыбаннай бырайыактарга волонтердааһыҥҥа, айар үлэҕэ уонна успуорка олох бары хайысхатыгар көхтөөхтүк кытталлар. «Счастливый мир» түмсүүттэн форумҥа уопсайа алта ийэ кытынна. Биһи былаана бэйэбит региоммут ханнык поддержка биэрэр туһунан кэпсээтибит. Ол практиканы атын регионнарга киллэриэхтэрэ диэн эрэнэн үчүгэй предложениялаах кэлбиппит Москваҕа. Аны биһити иһиттилэр, резолюция киирдэ. Улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт Атласова Алена Николаевнаҕа. Ил Түмэн комитетын председателигэр биһиэхэ күүс-көмө буолбутугар, онно мэриябытыгар. Форум опыта атастаһыыга, өйөбүл миэрэлэрин, дьаһаллары ырытыыга уонна саамай сүрүнэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн имиджин уопсастыбаҕа туһаларын көтөҕүүгэ бэртээхэй балаһаакканнан буолла. Көхтөөх олоҕу, дьиэ кэргэн түбүгүн, элбэх оҕону иитиини кытта дьүөрэлииргэ туһалаах сүбэлэри иһиттилэр, санааларын атастастылар. Биһиги бу туохха бара сылдьаммыт буоллаҕына госпитальга СВО-ҕа эчэйэн кэлбит солдаппытыгар бараммыт буоллаҕына гуманитарнай помощь оҥорбуппут быһа Түмсүү кыттыылаахтара аныгылыы моһуоннаах норуоттарын култууратын көрдөрөр көстүүмнэри, сахалыы сиэдэрэй симэхтэри кэтэн мустубут дьон биһирэбилин ылыахтарын ыллылар. Сахалыы таҥас диэн буолар, ону биһиги стилизовали. Аха, бэйэбит бэйэбит дизайнаммыт, материалбытын бултараммыт, бэйэбит бу толкуйдааммыт тиктибиппит. Бу билин бастатан туран форумҥа эрэ бара кыргыттарга тиктибиппит. Онтон билин кэнники хас биирдии член совета бары маннык таҥастаах буолуохтаахтар. Счастливый мир элбэх оҕолоох ийэлэр түмсүүлэрэ куоракка ыытыллар тэрээһиннэртэн туора турбакка барытыгар көхтөөхтүк кыттар. Бу күннэргэ Дьокуускайга Ийэ скверигэр сэрии кэминээҕи ырыалар кэнсиэртэрэ буолла. Онно ийэлэр эмиэ кыттан көрөөччүлэри, истээччилэри ырыа алыптаах абылаҥар кустулар. Биһиги советпыт элбэх оҕолоох ыаллар дьахталларын советтара уопсайынан бэйэбит көхтөөх кыттыыны маннык тэрээһиннэргэ куруук ылабыт. Ол иһин бу биһи ыҥырыллан кэлэммит Сайсаар округар икки нүөмэр көрдөрдүбүт. Үҥкүүлээн Якутяночка диэн били уонна буоллаҕына туох диэни ыллаатыбыт. Уопсай ансамбл ырыатын ыллаатыбыт. Кэнники сылларга элбэх оҕолонуу элбии турара киһини үөрдэр. Итиэннэ судаарыстыба өттүттэн оҕолонуон баҕалаах ыалы өйүүр араас миэрэ баара эмиэ элбэх оҕолонууга төһүү буолар диэн элбэх оҕолоох ийэлэр санааларын үллэстэллэр. Көхтөөх буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, чэгиэн буолуҥ! Күндү көрөөччүлэрбит, бу нэдиэлэҕэ биһиги дьоллоох Дьокуускай куораппыт төрүттэммит бэлиэ күнүн көрсөбүт. Онтон бу бэлиэ күнү көрсө Фатина Кентьевна Авдеева аатынан алын кылаас оскуолатын учууталлара Сахабыт сирин бу Дьокуускай куорат бэлэ, мэҥэ бэлиэлэринэн, пааматынньыктарынан үөрэх тэтэрээтин оҥорон оҕолорго бэлэх ууннулар сүрэхтээтилэр. Дьэ бу тула билигин кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук Фатина Кентьевна Авдеева аатынан Дьокуускайдааҕы оҕо айымньытын дыбарыһын дириэктэрин үөрэх чааһыгар солбуйааччы Татьяна Татьяна Семеновна Винокурова биһиэхэ ыалдьыттар үтүө сардана. Сардана. Фатина Кентьевна Авдеева аатынан Дьокуускайдааҕы оҕо айымньытын дыбарыһын алын кылаас учуутала Екатерина Николаевна Пирожкова. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бастакы кылаастан төрдүс кылааска диэри оҕолорго аналлаах бу Дьокуускай куорат иһигэр баар пааматынньыктарынан рабочай бу оҕолорго аналлаах тэтэрээт сүрэхтээтит үлэ үлэ тэтэрээтин дьэ бу туох санааттан саҕыллан таҕыстаный уонна төһөр оҥоһуллан таҕыстаный Үтүө сарданан Дьокуускай куоратка биһиэхэ мэҥэ бэлиэлэр олус элбэхтэр. Онон хорҕор улахан да дьоҕун биһи билбэппит бу кимиэхэ анаммыт пааматынньык турарый диэммит дэгэ оҕо билиэ дуо. Оҕолор ааһан иһэннэр бу кимиэхэ пааматынньыгый, бу кими, ким эһээтэ игин диэн боппуруостары истэн маннык проект курдук хаҕалаабыппыт икки сыллааҕыта. Ол бырайыакпытын кэҥэтэммит, күн бүгүн бу үөрэх тэтэрээтэ оҥороммут, класстарынан араараммыт, туох бастакы, иккис, үһүс, төрдүс алын сүһүөх оскуола оҕолоругар анааммыт таһаардыбыт. Ото сүрүн санаата диэн бу мэҥэ бэлиэлэрэ оҕолор биллинэр, төрөөбүт дойдуларыгар маннык чулуу дьоннор бааллар эбит диэн биллинэр, үөрэттинэр диэн санааттан оҥоһуллан таҕыста. Уонна бу алын сүһүөх оскуоланы бүтэрэр оҕо барыта холбоон сүрбэ пааматынньыгы билиэхтээх диэн сөп. Ол курдук холобура чиэппэргэ биир пааматынньыкка хайаан даҕаны сылдьыахтаах. Аны биһиги билэбит оҕо бу кэпсээни эрэ маннык тутахтык истэрди. Истэн баран аһардан кэбиһин эмиэ сөп. Ол иһин буоллаҕына кини бэйэтин этин-хаанын, өйүн-санаатын нөҥүө аһартын диэммит бу хас биирдии пааматынньыкка сорудахтардаах алталыы араас сорудаҕынан бу оҥоһуллан таҕыста. Сорудахтарбыт буоллаҕына, оттон биһиги бэйэбит учууталлар буоларбыт быһыытынан туохха нууччалыы таха функциональная грамотность диэн онно туһуламмыт буолар. Онон төрдүс кылааска бу школа оҕото улахан түмүктүүр, алын сүһүөх түмүктүүр туох контрольнай үлэ оҥорор ВПР диэн ааттыыбыт дии. Ол онтон сорудахтарыгар майгыннатан, онно бэлэмниир курдук үөрэх тэтэрээтэ буолан таҕыста. Манна коллектив бүтүннүү үлэлээтэ, холобура бу алын сүһүөх оскуола бүтүннүү. Аха, Екатерина Николаевна бэйэҕит учуутал оҕолору үөрэтэ сылдьар киһи быһыытынан эрдэ бэйэҕит эмиэ үөрэтэ сырыттаххыт дии бу кинигэ буолан таххыан иннинэ дии. Онутун оҕолор төһө үчүгэйдик ылыналлары, пааматынньыктарга сылдьаҕыт, иннигэр хордохтору толорор игин буоллахтара дии. Төһө наадалааҕа эбитий Үтүө сарсыарданан оттон оҕолорго наһаа наадалаах чиин биһи оттон түмүккэ кэллибит. Аан маҥнай учууталлар бу теориятыттан саҕалаабыт, конечно, НПК-ларга кыттыбыппыт, уонна семинардарга кыттыбыппыт, уонна сэҥээриини ылбыппыт. Онтон дьэ бу толкуйдааммыт оскуолабыт салалтата үчүгэйдик өйөөн, биһиги маннык пособие таһаарыахха диэн улахан элбэх үлэни көрүстүбүт. Элбэх толкуйтан таҕыста, сыыһалар да бааллара, хаста даҕаны көннөрүү. Уонна былырыын куорат учууталларыгар, оскуолаларыгар анаан биһиги семинар ыыппыппыт. Онно эмиэ маны кэпсээбиппит кэпсээн билиһиннэрбиппит. Ону буоллааны биһиэхэ үчүгэй баҕайы этиилэр эбии киирбиттэрэ, ону эмиэ туһаммыппыт уонна былырыыҥҥы үөрэх сылыгар бэйэбит оскуолабыт оҕолоругар боруобалаан апробацияны ыыппыппыт. Ону оҕолор наһаа сөбүлээбиттэрэ. Холобура, кылааһынан Мэҥэ Бэлиэҕэ барабыт, экскурсияҕа учуутал бэйэтэ эмиэ кэпсиир, оҕолор атын источниктан ылбыттарын эмиэ билиһиннэрэллэр. Уонна кылааска кэлэннэр ити үчүгэй баайда сорудахтары оҥороллор. Манна айымньылаах задачалар, ребустары таайыы, кырааскалааһын уонна үчүгэй баҕайы бириэмэни аттарынарга сорудахтар. Интэриэһинэй, оҕону толкуйдатар, кэтээн көрөргө үөрэтэр наадалаах сорудахтар. Чүйдү буту аттыларыгар көрө хаама истэ сылдьар дьапааматын көрөннөр историяны кытары тэҥҥэ олох оҕолор билсэллэр. Онно тута атын оҕолорго даҕаны төрөппүттэригэр даҕаны кэпсиэхтэрин сөп. Оттон бу маны билигин холобура бу дыбарыас иһигэр, оҕо айымньытын дыбарыаһын иһигэр баар буоллаҕа дии бу кинигэлэр. Онтон атын оскуола учууталлары, тыа сирин учууталлары көрө олороллор билигин биһигини республика бар олохтоохторо дии. Арай ылыахтарын баҕарар түгэннэригэр хайдах билсиэхтэрин сөбүй? Бу тэтэрээт буоллаҕына Дьокуускай куораттааҕы үөрэх управлениетын иһинэн научно-методическай советка көрүллэн, кини бу таһаарыан сөптөөх диэн бигэргэтиини ылан таҕыстаҕа дии. Маны буоллаҕына оттон биһигини кытары кырдьык бу оҕо пааматынньыгы билэригэр үлэлэһиэн баҕалаах учууталлар, оскуолалар биһиэхэ оҕо айымньытын дыбарыһыгар тахсыахтарын сөп. Биһиги маны үллэстэргэ бэлэммит, онон биһиэхэ тахсын. Онтон бу холобура атын улуустан игин эмиэ бу маннык. Биһи идеябытын ылан бэйэлэрин төрөөбүт улуустарын иһигэр эмиэ оҥоруохтарын сөп буоллаҕа дии. Чугас эргиннээҕи памятниктарынан. А так бу билигин биһиги радиоҕа иҥин тахсыбыт кэнниттэн хордох курдук, баҕа санаа курдук элбэх киһи эттэ бу республика пааматынньыктарыгар эмиэ оҥоруоххутун сөп дуо диэн, маны кэҥэтэн улахан класстарга тиийэн оҥоруоххутун сөп дуо диэн эмиэ баҕа санаалар бааллар. Онто ити биһиги үлэбитин кынаттыыр эрэ буоллаҕа дии, уонна иннибитигэр өссө соруктары туруоран биэрэр. Оччотугар эһиэхэ утары тахсаннартан билсиэхтэрин сүбэ-ама курдук уонна бу кинигэни эмиэ ылыахтарын сөп. Сөп, аха. Аха, сөп дьэ. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын уонна айымньылаах үлэҕит өссө таһаарыылаах буоларыгар уонна оттон бу кинигэ өссө даҕаны инникилээх уонна оҕолорго биллэн турар туһалаах эрэ буоларыгар баҕарабыт сөп. Аха. Сөп. Онотон аха оҕолор бэйэлэрин бу олор сирдэринэн Дьокуускай куорат буоллун Саха сирин историятын кытары билсэр кыахтаналлар. Онон дьэ эһиги көрөөрүҥ, билсээриҥ диэн тураммыт, ыҥырабыт. Онтон билигин бэрт кылгас угуйук. Үтүө сарданан сардаҥ оһоннары салгыыбын. Аҕа дойдуну көмүскээччи пуонда саҕа иһинээҕи салаата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, бэтэрээннэргэ итин тэҥэ суорума суолламмыт сураҕа суох сүппүт байыастар дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр юридическай, социальнай көмөнү тохтоло суох ыытар. Прокуратура байыаннай прокурор кыттыылаах дьону кытары көрсүһүүнү ый иккис чэппиэригэр уонна бээтинсэҕэ ыытар. Онтон элбэх өҥөнү оҥорор киин юрист-консультант өҥөтүн хас нэдиэлэ ахсын сэрэдэ уонна бээтинсэ күн ылыахха сөп. Саха эринээҕи салаа үлэтин саҕалыаҕыттан 1700-тэн тахса киһиэхэ көмөнү оҥордо. Арассыыйаҕа ОРВИ-нан ыалдьыы сезона саҕаланна. Ааспыт нэдиэлэҕэ 425 тыһыынча киһи ОРВИ-нан уонна тумууннан, 11 аҥаар тыһыынча киһи ковид-19 ыарыынан ыалдьыбыта биллибит. Роспотребнадзор тус профилактика быраабылатын туһунан санатар, ол курдук таһырдьаттан киирэн баран, хайаан да илиини үчүгэйдик сууйуллуохтаах, атын сиргэ сылдьар буоллахха, антисептигынан туһаныахха наада. Маны тэҥэ гаджеты дезинфекциялыыр эмиэ хайаан да наада. ОРВИ бастакы сибикитин биллэххитинэ, бырааска көрдөрүнэн дьиэттэн тахсыбат ордук. Бу сылга республика навигация кэмигэр объектэригэр төрдөн биэс саахал тахсыбыт, мантан төрданыгар киһи өлүүлээх. Быраабыланы кэһиэх саанын аччатар туһуттан ГИМС киин инспектордара республика үрдүнэн өйдөтөр сэрэтэр үлэни быыстала суох ыыталлар. Ол курдук Дьокуускай куорат объектэригэр быраабыланы кэһиэх саана биллэ аччаабыт, итиэннэ сууна суоппардара Ууга тахсалларыгар быыһыыр жилеттары кэтэллэр, докумуоннара толору баарын тустаах специалистэр бэлиэтииллэр. Тааттаҕа үөрэх үлэһиттэрэ балаҕан ыйынааҕы сүбэ мунньахха муһуннулар. Быйыл улуус үрдүнэн оскуола оҕотун ахсаана 2686-ҕа тэҥнэспит. Ото уһуйааннарга 1177 оҕо сылдьан саҕалаабыт. Үөрэх бары объектэрэ үлэҕэ бэлэмнэр. Быйыл улууска 17 эдэр учуутал кэлбит. Земскэй учуутал программанан Уус Таатта оскуолатыгар физика, информатика учуутала үлэтин саҕалаабыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар бэһис, алты, сэттис кылаас оҕолоро история уруогар саҥа кинигэлэринэн үөрэниэхтэрэ. Балаҕан ыйынааҕы сүбэ мунньахха үөрэх министиэристибэтиттэн үөрэх хаачыстыбатын мониторинныыр киин үлэһиттэрэ үс былаһаакканан үлэлээтилэр. Былырыҥҥы үөрэх дьылыгар государственный итоговая аттестация түмүгүнэн 11 класстарбыт үрдээх үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрдүлэр биһиэхэ. Ол курдук математика профильнай чааһыгар 62 сылай 5 бырыһыҥҥа таҕыстыбыт. Бу буоллаҕына оттон биһиэхэ олус улахан көрдөрүү. Ол курдук Россия таһым орто баалын куоһардыбыт диэн бэлиэтиибит. Так, салгыы оттон профилизация өттүтүгэр биһиэхэ оскуолаларбытыгар улахан сыл сорук турар. Ол курдук техническай, естественно-научнай профилларга үлэ күүскэ барыаҕа. Саха сирин олохтоохторо Санкт-Петербург режиссера Мила Кудряшова «Мозг, традиция, мечта» документальнай киинэтигэр уһулуннулар. Бу киинэ аныгы технология саха норуотун үгэһигэр дьайыытын чинчийэр сыаллаах. Киинэни балтараа сыл устата уһуллулар, киинэ премьерата Москуба куоракка буолла. Хартыына үс новеллаттан турар, үс айар үлэлээх дьон туһунан кэпсиир. Саха сирин олохтоохторо документальнай киинэни балаҕан ыйын бүтүүтэ көрүөхтэрэ, инникитин көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар таһаарары планныыллар. Мила Кудряшова проега томан тэнтириэнэн баатык бэйэбээтин көрсүннэрэ ааспыттара. Уонна сыыйа баайа бу проекка маннык герой быһыытынан бэйэм үлэлэрбинээн бэйэм бу Бэйэм норуотум, сахам дьоно культураларынан хаддар маннык сөп түбэспитим. Уонна илии тутуһаммыт үчүгэй баатык бу проекка герой быһыытынан киирэн хаалбытым. Хассардаҥҥа хонуммут итинник сыҥа үүммүккүн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куораппыт төрүттэммит күнүн көрсө Арко мебельнай компания чэпчэтиини биллэрэр Саха сирин олохтоохторугар ол курдук перегородкаларга аахсыйа биллэрэр. Бу курдук перегородканы бастакы төлөбүрү суох, бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% подвесной ааннарга скидкалаах Хакастыаххытын сөп, аҕыйах күн иһигэр аахсыйа бу ый 18 күнүгэр диэри буолуоҕа. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына Арко мебель компаниятын аахсыйанан перегородка хакаастаан Арко мебель үлэлээбитэ 18 сыла буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй бу курдук перегородкалары оҥорон биэриэхтэрэ. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якуты диэн аатынан булуоххутун сөп төлөпүөннэрэ 8914 294 төрдүн 2 33 нүөмэринэн сиһилии билсиэххитин сөп. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин биһиги ыалдьыппытын кытары көрсөбүт. Ол курдук саха төрүт култууратын, үгэһин, сиэрин-туомун үөрэтэр, чинчийэр киһини кытары кэпсэтэбит. Ол курдук этнограф, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Вильям Федорович Яковлев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Вильям Федорович, дьэ саҥа кинигэлэри сүрэхтээри ол курдук оҥостон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллиҥ, эйиэхэ барҕа махтал буолуохтун уонна дьэ бу 2025 сыл, биир сыл иһигэр икки кинигэни сүрэхтээри олороҕун. Бу манна ыһыах сиэрин-туомун тутуһуу, итиэннэ бу сах саҕаттан саҕыллыбыт саха сэргэлэригэр аналлаах кинигэ тутан кэллиҥ, баһаалыста дьэ, үлэҥ үлэлэрин тустарынан кэпсиэххэ. Оттон дьэ бу ый 12 күнүгэр бу икки кинигэ сүрэхтэниэхтээх. Бастакыта буоллаҕына, оттон биллэн турар бу ыһыах туһунан, ыһыах амын эһэ диэн үс тылынан суруллубут. Бастакыта нууччалыы, сахалыы уонна английскайдыы справочник көрдүк. Онно буоллаҕына сүнньүнэн бу кинигэҕэ мин суруйабын ити сүрүн билиҥҥи ыччат, билиҥҥи киһи ыһыахха кэлбит киһини биһиги ыһыахчыттар диэн ааттыыбыт. Дьэ бу ыһыахчыттарбыт өйдөрөр-санаалара билигин оттон киэҥ буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына кинилэр ханыыр санаалара бу түөргүлэрэ, философиялара, этэргэ дылы харизмалара улахан киэҥ. Онон буоллаҕына онно сөп түбэһиннэрэ мин буоллаҕына мин ичи бастакы сүһүөҕэр буоллаҕына быһаарабын дьэ бу Киһи хайдах сир үрдүгэр төрөөбүтэ бу кимий, кимминий, ханнык омукпунуй, ханнык сиргэ төрөөбүппүнүй, хайдах сиргэ төрөөбүппүнүй диэн боппуруоска бэйэтэ маннык ыйытынар. Ону буоллар эппиэттииргэ өтө бу сүрүн болҕомтобун уурабын. Онно көмө көрдүк араас концепциялар бааллар. Ону оттон көрөөччү, ааҕааччы бэйэтэ сини сыаналыа уонна онно бэйэтэ эмиэ өйүн санаатын ууруо диэн. Иккиһинэн буоллаҕына бу кинигэҕэ сүнньүнэн ыһыах туһунан биһиги оттон сыл аайы 200-тэн тахса тыһыынча киһини иннэ бу түһүлгэбитигэр түмэбит. Бу дьоннор буоллаҕына биллэн турар бары өйдөөх-санаалаах бу туохха кэлбиттэрин өйдүүллэр. Ыһыахпыт диэн биһиэнэ бу сир саарыгар төкүнүк сирбитигэр буола биир күн тигэр. Бу күн анныгар быһа биһиги төһөлөөх миллиардынан дьоннор олороллоруй, олор курдук буола биһиги олору кытта бииргэ, бу күнү кытта бииргэ сыһыаммыт, күнү кытта алтыһарбыт буоллаҕына күҥҥэ сүгүрүйэрбит бу биһиги бу аан дойду киһи аймаҕы кытта биир буоларбытыгар сөп түһэр курдук оннук өйдөбүлгэ биһиги ыһыахтыыбыт. Айылҕаҕа сүгүрүйэбит. Ол туһунан манна суруллар уонна буоллаҕына ол түһүлгэбит тугуй диэн өйдөбүл баар. Онно буоллаҕына холобур биһиги бу түһүлгэбит ханнык баҕарар үөһэ айыыларга сүгүрүйэр буоллахпытына биһиги хараам диэн ааттыыбыт. Ол аата түһүлгэбит биһиэнэ хараам диэн курдук буолуохтаах. Уонна буоллаҕына ити ол да бу харааммыт хайдах ааттааҕый, бу түһүлгэбит туохтааҕый, туох диэн ис хоһооннооҕой диэн онно итиннэ быһаарыы биэрэбит. Онно холобур буоллаҕына бу түһүлгэбит төгүрүк, ол иһигэр хайдах бу. киирэн ыһыахчыттар сыһыаннара бу айылары кытта алтыһааһын хайдах буолуохтааҕын туһунан онно ити былыргыттан төрүт былыргыттан хайдах оннук сыһыан баарын ону быһааран суруйабын. Ол курдук буоллаҕына саамай сүрүнэ буоллаҕына биһиги бу түөргүбүт, философиябыт айыларга сүгүрүйүү туһунан кэпсэнэр. Аха, дьэ аны иккис кинигэм буоллаҕына бу Эмиэ ити эппитим курдук биһиги түһүлгэбит туох диэн харааммыт диэн ааттыыбыт. Ол курдук буолла ол иһигэр араас символлар, араас оҥоһуктар, араас артефактар бүтүннүүтэ итиннэ оҥоһуллаллар. Дьэ олор ааттара хайдахтарый, олор туохтара, онтон хаамай сүрүнэ буоллаҕына итини биһиэнэ сэргэ буоллаҕа дии. Сэргэбит дьэ бу ис дьиҥин ис дууһатын, ис философиятын бүтүннүүтүн итиннэ аһыруйабыт. Ол аата буоллаҕына бу сэргэбит хайдах төрүттээҕин, хантан төрүттээҕий, хайдах оҥоһуллуохтааҕый уонна буоллаҕына онто сорох дьоннор буоллаҕына онно буккуйаллар бу Аар-баах уонна кымыс түһүлгэтэ уонна айыы бэлэһэ диэннэри эмиэ буккуйаллар, ону бүтүннүүтүн итини быһааран суруйабыт. Сүнньэ итинниккэ сытар уонна буллаҕыттан эһиги бу кинигэлэри ылан ааҕыҥ уонна ол биһиги бу сүрэхтиир туохха арчы дьиэтигэр Балаҕаны түөрт тааска итинник буолар онно кэлэн Оттон атыыга төһө таҕыстаный дьэ? Бу буоллаҕына атыыга таххыбат, бу буоллаҕына просто бу туох бэлэх курдук бэриллэр. Эн бу биһиги мэриябит духуобунаска салаатын иһинэн ичинэ таххыбыттара, кинини олору билээн таһаарбыттара. Ол быһыытынан буоллаҕына духуобунас иһинэн итиннэ көрөөччүлэргэ, ааҕааччыларга биһиги билэхтиибит. Туонна Библиотекаларга ин тарҕаныы булла. Библиотекаларга биэрэбит, маҕаһыыннарга биэрэбит оннук. Сөп. Дьэ, аха, оччотугар балаҕан ыйын 12 күнүгэр бу эйигин кытта аха, кэлэнэр көрсүһүөхтэрин сөп буоллаҕа диэбэт да? Оннук онно кэпсэтэн, онно дьэ быһааттаран бу иһин ис тугун бүтүнүтүн кэпсиибин, ну хайдах уоннаттан сүнньүнэн буоллаҕына ити сах саҕаттан саҕыллыбыт саха сэргэтэ диэн буоллаҕына мин урут ньуучалыы таһаарай диэбитим икки кинигэни. Ону бүрүгэттээммин ити Хака уустарыгар специально бу хака уустара хакалыы хоруй диэннэр этэннэр олорго анааммын ити хоруйдум. Олох хакалыы уонна уонна хайдах сиэрдэри тутуллуохтааҕын уонна ол хайдах маһынан тугу хайдах оҥоһуллуохтааҕын ону быһааран хоруйдум. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Вильям Федоровичка барҕа махтал буолуохтун. Бу курдук саха дьонугар эргэтигэр туһалаах, инникилээх уонна бу курдук быһааран, чинчийэн, суруйан, ырытан кэнэҕэски көлүөнэҕэ бэлэх курдук хуруйар буоллахха дии. Онон эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит балаҕан ыйын 12 күнүгэр күнүс 4 чааска Арчы дьиэтигэр кэлиҥ сылдьыҥ уонна бу кинигэлэр сүрэхтэниилэригэр тэҥҥэ сылдьыаххытын, санааҕытын тэҥҥэ эмиэ үллэстиэххитин сөп диэн ыҥырабыт, махтанабыт. Дьэ эрэ билигин биһиги бу биһиги өбүгэлэрбит балаҕаҥҥа олорор эбит буоллахтарына, билигин эҥинэ дьикти ураты кыраһыабай дьиэлэр ардах кэнниттэн тэллэй үүнэрин курдук дьэндэйэллэр. Бу сайын устата төһөлөөх элбэх дьиэ тутуллубута буолуой биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова Кабельянова куоракка кэлэ сылдьан аныгы олох кэрэ дьиэтин тутуутун көрөн, сөҕөн-махтайан ыалдьыттаата. Ону көрүөххэ. Көрүҥ доҕоттор, үп-үрдүк, сып-сырдык, сып-сылаас дьиэҕэ киирэн турабыт. Ол курдук билиҥҥи олоххо Саха сиригэр даҕаны омук сиригэр-уотугар уонна киинэҕэ көрөр курдук бэртээхэй кэрэкэ уонна дьэрэкээн дьиэлэри тутан таһаара буолбуттар. Бүгүн мин Айталина уонна Андрей Максимовтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэ тутта сылдьалларыгар кэллим. Саха сатаабатаҕа суох, кырыа кыһыннаах сахабыт сиригэр эҥинэ кэрэ тупсаҕай дьиэлэри тутуохха сөбүн бу тутулла турар дьиэ толору туоһулуур. Айталина Андрей Максимовтар бу бэйэ тутар иккис дьиэлэрэ. Ол да иһин бастакы дьиэ сыыһатын-халтытын, итэҕэһин-быһаҕаһын барытын көннөрөн, өссө күүскэ тупсаран үлэ ыыталлар. Билигин дьиэ ис бараана уот ситимэ тардыллар. Потолок үрдүк диэн маннык элбэх токкуйдуур буолаҕын. Границаҥ оһох буолар маннык били баттаан турба деген. Маннык ити кабинет эмиэ вообще турба курдук 6 метрэлээх уһун диэ. Киирэҕин уонна үчүгэйдик үлэлиигин диэн буолар. Тиэргэҥҥэ киирээти кытта күөх хонуу. Бу оҥоһуу от буолбатах. Ботаническай саадтан ылыллыбыт олохтоох сиэмэни ыһыы түмүгэ. Дьиэни төгүрүччү декоративнай талахтар, мастар олордуллубуттар. Бу маны Владивостоктан кэлбит гальки диэн маҥан таастар киэргэтэллэр. Өссө тэлгэһэ ортотугар төгүрүк холумтан. Мин баҕарбытым диэн вообще необычный дьиэ баҕарбытым. Маны квадрат били бараларын курдугу баҕарбатаҕым. Ону элбэх тэрилтэҕэ ыйыталаспыппыт. Ким тутуон сөбүй маннык дьиэни диэн примерно интернеккэ көрдөрөбүн бу. Ону бары строителлэр отказтаммыттара. Не хотели, кинилэр буоллаҕынан туох диэбиттэр. Биһи лучше он обычный дьиэ квадрат тутабыт, бириэмэтинэн оннук буолар иин диэбиттэрэ. Ону чэ ладно диэн баран папа вот токкуйдаан токкуйдаан баран станок ылан кэбиспитэ. Домокомплект бу оҥорор. Газону туохха ботанический садтар химия атылыыллар, именно местный диэн ылыахха наада эбит. Эти привознойдар үүммэттэр үһү биһиэхэ. Уонна кинилэр услугалаахтар кэлэннэр бэйэлэрэ олордон биэрэллэр. Ту барытын буорун хайаан биэрэллэр. Тугу гынаргын, тугу кутаргын бэйэлэрэ эмиэ оҥорон биэрэллэр. Элбэх декоративный кустарниктардар бу быһаҥ олордуу буолан биһиэннэрэ били ыаддьа тураллар ин эһиил или 2-3 сылынан уже маннык пышный буолуохтаахтар. Ыаллар тимир көллөрүн дьиэтэ гараж уота уратытык хандаарар. Хас да массыынаны батарар. Бу буоллаҕынан бу манна карайы буола туох оҥорбуппут. Бу манна же автомойкалыыбыт. Уонна били ардаах күн уота тыкпатын түспэтин диэн манна крышалаах оҥорбут. Хайын манна, например, кэлэммэ манна эрэ турунан кэбиһэбит. Кыһын онно турабыт. Ыалдьыттар кэллэхтэринэн уже манна түөрт место баар буолар курдук эми иһигэр таһыгар. Бу уот буоллаҕынан Мин талбытым эмиэ. Я не хотела, как у всех, он ырдык өһөбүлүүбүн. Били онон манан турдаххынан били күлүк буолан хааллаҕына мин бас сөбүлээппин. Ол иһин каждая точка освещения бар буоларын курдук бу детейлиннер били иилэр лампаларын иилбиппит. Аны дьиэттэн, гаражтан түһэр ардах уута барыта сир анныгар анал иһиккэ түһэрэ ураты буолла. Бу манна емкость кистээбитэ. Папабыт водоотведение проектаан оҥорбута бэйэтэ. Бу манна ити дьиэттэн ол туохтарынан хардьалар диэннэр да уулар ардах түстэҕинэ мунньустан ити турбаларын барытын хираннынан ыыппыта барыта биир сиргэ түһэр гаражтаан дьиэттэн учаастак ууга барбатын диэн уонна бу емкостька кэлэн түһэр онтон бу емкостьтан биһиги уже массыына хууйабыт бу уунан бу туохтара үүнээйилэри кутабыт туһанабыт. Хаар уута эмиэ барыта манна кэлэн түһүөхтээх. Бу улахан иэннээх, баараҕай түннүктэрдээх, олус үрдүк үрүттээх, бэйэ баҕатынан таҥыллан оҥоһуллубут дьиэ. Билигин дьиэ туттар киһи эрэ барыта дизайнер өҥөтүн туһанар. Бу дьиэ кэрэннэн туолуутугар көмө дизайнер Лена Сон. Хаамай интириэһинэй диэн потолоктара ди, үрдүк баа потолоктардаахтар, түөтэ аҥаар метр этэ ди. 5 метр. Биир этээстээх 5 метр потолоктаах уонна сложная конструкциялаах деп көрөҕүт. Ага, ол буоллаҕынан, например, манна мин кэлбиппэр уже хозяйка, например, уже барта мас плитка атласпыт этэ, барта маскынаарыһы дьэр этэ потологун иге. Оны мин киниэхэ этэн буллаады, баччы кыраһыабай, баччы улахан дьиэ да үптүрдүк. Давай плитка анлар тыахта хөбүлэһэҕин да диибин. Мрамор кыныхпын баҕарабын. Аха, уонна потолоккун эмэ махмаан гыныха диэбин. Истиэнэрэ маһа хэп гыныаҕа иин диибин. Если барты мас гыныха, конечно, баттыыр. Аха, мас дьиэлэргэ баран көрдөххө барты в основном мас гыналлар де. Ону уже баттаан киирэн барар со временем. Ол иһин дьоннор ылан аны краскалаан киирэн бараллар надоел буолан ырдыгынан ону маны хоппуп буолаллар. 11 да 13 дьиэ бэйэтин иэниттэн үрдүк үрүттээх буолан олус киэҥ курдук. Бу маннык киэҥ дьиэни газ уонна теплый пол көмөтүнэн сылытыахтара. Ыра санаа олоххо киириитэ диэн бу буоллаҕа. Ол курдук гранит ыллык устун күөх хонууну дьэрэкээнин сэргии, көрө, кэрэхсии хааман иһэбин мин Максимовтар дьиэ кэргэттэрин тэлгэһэлэргэ. Ол курдук уотунан сандаарар кэрэ мааны омук сиригэр эрэ буолбакка саха сиригэр даҕаны маннык дьиэлэри тутуохха сөп эбитин бигэргэтэр дьиэҕэ ыалдьыттаатым. Саҥа күҥҥэ анаан Тускулана Горохова, Кабельянова. Дьэ курдук тускутугар уонна кэрэни кэрэхсии түүнү үксэтэ эрэ сылдьыаҕыҥ. Биһиги бу хасырга саҥан күн биириибит түмүктүүр ыалдьыттарын кытары көрсөбүт. Ол курдук балаҕан ыйын сүрбэ биирис күннэригэр Ставрополь куоракка бүтүн Арассыыйатааҕы бу туһунан дьэ бу туһунан. Бэстибээл буолаары турар бүтүн Арассыыйатааҕы устудьуоннар бэстибээллэрэ манна сеттуон араас Арассыыйа регионнарыттан 2000 кэриҥэ устудьуоннар кыттыахтара. Уон араас хайысханнан манна биһиги Сахабыт сириттэн эмиэ устудьуоннар бараары сылдьаллар. Саха сиригэр профессиональнай үөрэхтээһини сайыннара институт киинин салайааччыта, Арассыыйа ыччатын сойууһун Саха сиригэр бэрэстэбиитэлэ Алексей Данилов ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Уонна медицинскэй колледж үһүс курсун устудьуона Диана Яковлева. Сөп, дьэ, хаһан айаннаары сылдьаҕытый, төһө бэлэмнээххитий, Саха сирин дьэ туох араас отун өтүттэн, култууратын, үгэһин, ону тэҥэ ото устудьуоннар бэйэт ситиһиилэрин эмиэ көрдөрүөхтээхтэр буоллаа дии. Ато билигин эһиэп курдук билигин балаҕан ыйын 15 сүүрбэ күнүгэр дылы ыытыллар Россиятааҕы ыччат фестивалыгар бараары олоробут. Ставрополь куоракка. Быйыл буоллаана биһиги муус ыйга ыытыллыбыт региональный этапка бу кыттыбыт оҕолор финалга тахсыбыт оҕолору илдьиэхтээхпит. Барыта холбоон республикабыттан төрдөн оҕо бараары олорор. Төрдөн оҕо хэттэ хайысханнан, ону таһынан биһиги главнайбыт диэн региональный программабытын көрдөрүөхтээхпит. Быйыл буоллаана ыччат фестивалын туоҕа темата буоллаана аҕуһан кыайыы 85 сылыгар ананар. Ону сиэттэрэммит биһиги бу Нам педколледжын студеннара, бу Дьокуускайдааҕы медколледж студеннара, Айтын колледж студеннара холбоон биир ситим улахан 35 мүнүүтэлээх региональный программаны бэлэмнии олоробут. Региональный программабыт темата буоллаана «Помним, гордимся» диэн. Бу биһиги саха дьоно баран сэриигэ кыттыбыт олоҕун хайдах киссибиттэрин көрдөрүөхтээхпит. Дьото Диана тус бэйэҥ ханнык хайысхаҕа кыттаарыгын ыһдьаҕыный? Мин хайысхам фольклорное отделение буолар, народ ырыаларынан. Мин бэйэм ырыам попури, попуриттан тахсар. Попури диэн хас да ырыаннан, аҕыйах строканнан холбоспут ырыа буолар. Сөп, отун бу манна эрдэ сүмэрдэһин аастаххыт дии. Аха. Эһиги бу медицинскэй колледжтан төһө элбэх холобура устудьуон кыттарый? Биһигиттэн медколледжтан түөрт оҕо бар, үс оҕо барыахтаах. Отон барыларын дьэ түмэ тутан, бары араас-араас намтан да диэтин, дии аха колледжтан түмүллэ сылдьар оҕолор буоллахтара. Дьэ хайдах бэлэмнэнии бара турар диэххэ. Ато бэлэмнэнии бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн хаҕалаатыбыт. Дьиҥэ бу хайыҥ кэмҥэ эмиэ оҕолорго заданияларын биэрбиппит. Маны үөрэттин, маннык гынын диэммит тылгытын, өскүтүн бэлэмнэнин. Онно бу балаҕан ыйтан саҕалаатыбыт онлайн. Ону ол иһин бу өйүүн уже туохпутугар очно баран бэлэмнэниэхтээхпит биир күн рекпрогон курдук оҥоруохтаахпыт. Ото дьэ бу культурнай тэрээһини таһынан ди устудьуоннар дьэ тугу өссө хаҥаны билиэхтэрэй? Ити фестиваль кэмигэр буоллаана устудьуоннар араас эксперттэр кытары билсиэхтэрэ, опыт атастаһыахтара, кинилэр иннилэригэр мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Ону таһынан тэрийэр бөлөх Ставрополь куораттааҕы буоллаана араас мероприятиялары бэлэмнээтэ. Ол таһынан национальный таҥастаах сүүрүү буолар. 5 уонна 21 километрга. Онно биһиги бу Дьокуускайдааҕы педколледж студеннара, Нам педколледж студеннара, физкультура отделениелара кыттыыны ылыахтара. Ону таһынан буоллаана цифровой колледж технология IT оҕолоро IT хайысханан мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Отон ааспыт сыллааҕы холобура кыттыыны кэпсиирэй буоллахха хайдах этэй? Ааспыт сыллааҕы холобурларын ылан көрдөхпүтүнэ биһиги 10 хайысхаҕа кыттыбыппыт уонна аҕыс диплом аҕалбыппыт республикабытыгар. Ситиһиибит улахан, ол иһин быйыл эмиэ эрэнэбит ситиһиибитигэр, он биһи буоллаана туох диэн холобур ити регионнар аҕуон тоҕус тоҕуон регион кэлэн кыттар буоллаа дьэ. Ону таһан ол иһин билим туох курдук конкуренция улахан, Онно биһиги топ-10 иһигэр киириэхтээхпит буоллаҕа дьэ. Былырын холобур биһигиүүрбэ төрдүс миэстэ сылдьыбыппыт. Сөп, сүрбэ түөттэн өссө үөһэ таххаргар дии. Аха, оттон Диана, дьэ оттон наһаа үчүгэй маннык биир чаҕылхай эдэр сааһын олох умнуллубат түгэнэ буолар буоллаа дии. Онон бэртээхэй олох түгэҥҥэ бараары, историческай түгэҥҥэ бараары дьарыбыккин тугу күүтэҕин кэтээҕин дьэ бу сырыыттан? Оттон элбэҕи кэтэһэбин. Онно элбэх бэлэмнэнии наада. Оннук ээ, маннык сүүмэрдэнэн, талыллаан дии уонна араас регионнары кытары көрсөн, билсэн алтыһыы, кинилэри кытары оттон тэҥҥэ доҕордоһуу даҕаны баар буолуо дии, олус элбэҕи билэн-көрөн иҥэринэн кэлэр буоллаххыт дии. Батта, аһаа, чэр онон халайааччы киһи быһыытынан билигин оту устудьуоннарын баар көрө олороллоро буолуо, атын колледж устудьуоннара кинилэргэ туох диэн этиэҥ этэ? А то этиэм этэ бу холобур творческайга кыттын тэрээһиннэргэ онно бу барар оҕолорбутугар эмиэ бары бииргэ баҕарыаххайын ситиилээх тик кыттан кэлэллэригэр. Диана. Оттон бэйэҕитигэр эрэнин, кыайардыы барахханара. Дьотто уонна Алексей Павлович эппитигэр диэри туп уон бастыҥ чаҕылхай устудьуоннар ааттарыгар киирэр киһи кырдьык бэт даҕаны буолуо этэ дии. Онон оттон аныгыс сырыыга ситиһиилээх кэлэн биһиги устудьуйабытыгар кэлэн хонуҥҥутун, үллэстэ олороргутун отто биһи күүтүөхпүт, кэтэһиэхпит диэн сөп кытаатыҥ. Ситиһиилэри баҕарабыт сөп. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги Бүгүн күннээҕи эфирбитин түмүктүүбүт, үөрэ-көтө сылдьыҥ уонна оттон күһүҥҥү көмүс күннэрбит хас биирдии түгэнин туһалаахтык, астыктык дуоһуйа атаараргытыгар уонна саҥа күн биэриини көрүҥ-истиҥ сэргээҥ, бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.